Өтөкөнүн эфирге салынар студия Любой Гоголева Люлибин Бучаска. Калантын эмсегалеевит Кальвица Селенетин көхөрүгө союз устуджоннар тутар этереттер көмөлөхөр. Он тут улета сух джекерген бея джилатын теринне бүлюлухун лёкачу энгелеген 1 миллион нах граны жарыктах болуну терейге тухайда. Дарабияны бағыр гетуге джихегей көметін туханалар тұға эставатын академиядыгар иппотерапия куруха өлелер. Аспыт Сукостата Республикаға 10 ойур бағарын умулардылар. Бұ кебейге мен қаңласқа намыңа нюрбаға лөхмеға томпуға тұрбутуаттары. Онтон бүгінгі күнге сақасыргер 11 тұнчы гектарда 19 ойур бағарын кыттан оқсуғы салғанар. Онтон өлөхмер оюнугар Бучаска өлөйнаға утағыма тақсан үрдікі бөлімнәқ болуыны білдірділер. Нехелектер бағылықтырғар Джон Эмсағалабетін контроллур кемегер малы тағағы сыналақ бас біліні атын сергі көрерге сорок тұрды. Бұтығынан олықтағы жүгірнай сұлыс пата. Эйтенлерді. Халантан эмсегалеевит Кальвица Селенетигер сүрбе байыстақ союз устуджоннар тутар этереттері келен. Бөйелегі көхөрі үлетігер төхі күз болла. Эрге бөйелег сабыллан аны көхін олықтықтыр. Саңа Кальвица бөйелегі көхін тақсықтақтыр. Туяра Кокарева репортағығар. Сайынғы бұлчақтақ күндерге саңа Кальвица бөйелегін көхөріге үлі қамнас тоқтау бат. Саты кейі да техника да бәт рейнін айынныр бөйелекке тақсы суылу көңедерге, сұрын намтатарға бедірәчі тәрілті үлетін сағалады. Агентство престиж тәрілті техникатын суыл үлетігер тағарды. Саңа бөйелекке бар сүрбал таулырыр жиға әбі олықтақтар көстерінен бұ сайын өссі үс саңа жиәжендейді. Бұл бұл администрация бұл түттен, бұл ұннан барығынан себәстен ең қамат жоңға ұған ұлға жет тұтын материалынан көмілі өктәқтер, оны әріні көтәбіт. Көтірі үлелері бара тұралылар, бұл құлыппыт деті таққан бұл ұсай де бұл ұқтақ. Бәс ең сүрбі бір күн үттен көмеға кәлбет союз үстуджоннар тұтар әдірәттері үкке қайысқанын, саңа бөйелге әргіе тұямағын солағыңа, етені әргі бөйелікке құлып жетін көтіруге үлелейілер. Солағыт мастарыттан жергелін талан қымбат ғаларға күре тұтталары ғарден дұспы білемнейілер. Противопожарный разрывтыры мұрға жауыд. Бұл саңа тұтылатыры, саңа кәлбетса. Оқсы ғына примерно 500 метр. Из противопожарный разрыв. Катите было она от этого метра была. Были не кинули тарды в данное время. Она из парсеков это продает. Тутар этряти санга бюхелек кефап джетигер олхта уттар. Туту улетигер уйрюях устуджоннар куяхы бардага ахсыбакка жалты бербит сурудаган тихар тердерге каханалар. Күнге тын седас котравыт, тоғыстан биргелли, биттен абет, антын никиттен алтады бейт. Устуджоннар этереттері бойы сүрбе бір чығылатығыр үлелерін бітерен тұттар яқты ақтар. Кальвицаттан сүрбағыз ұл желерін ұңыстары тұту материалын сықаста ұттары. Суолу оны административны кейіні тұтар тәрілтіға ұнынан техника кел яқты ақ. Оның үлі қамнас тәтіме ұл суолынан тағас келейдеттен тұтылықты ақ. Туяра Кокарева, Василий Федоров, Сақа телевидениеде, Кебәйі Луға. Таттабан урдарылы ақтарғар страховой төлебірен ұруқтақ баннары күрек түмігінен бұғардылар. Бұтығынан урдарылыры страховкалыр агентствыға хитнерәлілер. Онын қарчы урдар бұджон, чағынай предпринимателілер, үптерін төнінлерігі саяпқаларын Сбербанға, онына Восточная банға, отайын оң тақсыз күніттен сағылан беректірін сөп. Білетен әтіқа агентства үбі төнінлерер баннары бұғарыға өссе бей конкурсы білдерияға, ол тұғынан сонуны отайын 16 күнігер агентства сайтығар білсе қасөп. Айсы Николаев ұғы кіліңге губернатордар медиа рейтиннары ғарбастықы месті ғатығыста. Онна Россия регионларын салаячыларын ортатуғар төрдіс көрдір үлях. Маннық түміктері бес ұйығар үленен қамнағынан сыналан медиалогия кампания тағарда. Бүтін Россия тағы рейтингі Айсы Николаев ұй ұстата 10 сәтті местіні үйе әдақсан білген төрдіс көтірар. Бастықы местіға Москва бағылыға Сергей Савянин, екеске Москва ұбылған салаячыта Андрей Воробьев, онна үзке Чешня бағылыға Рамзан Кадыров егелер. Медиалогия кампания рейтинг түрдім 5 тұғынша массовай етінерер сұлыспалары ұрытан тағарар, манна телевидения, радио, қағыт, сұрунал, агентстволар, интернет порталлар сұруйуларын ағаллар. Білілуғын лүкөчен елегер тұға айстыватын министерстіветіндің өкірілі бүт 1 миллион әқ граңға тіксен 14 үлеті суық джекерген бәе жылатын тәрінне. Ол күрдік кім сивіне етер, кім теплице тұтынна. Сихлі Александра Хабычарова сөжадығыр.
Мандарафтар иккен үлете суақтар онуа хаджарга суақедар жон сибинне итері соруқтанан олықтақ жағалтаға сайбылынне түхерер. Сотору кеминен керген нилер үйрүйлерігер 6-17 тұхынча суммалақ көмі қарчы көрілден, лүкөчі өңі өсе бір қайыстыба әбілілер. Иті оғылар бұты көледер ғылға, біле көммадарын аға дейін көмі бер біттірі. Оның өте сибинне ұлан иттенер әлілер, түйеді дақтар ұлбыттыра. Атақ уан хибинен ұлбыттыра. Оның бігейман өте көмілі өн илиятақ болан еті. Когда королевна, когда хаталла, не только статане тенга тура, так кантура бабу. Дальнейшем он тонул тюретер был нахтар. Антон Зайнап Абдуллаева и Тенна Гаврилка Такинов Эмия, кем могут эксен бору, кем бедер техника на атыла спектар, бухас нехилекке, хортоска сирентиерен, крата суах дохот киллер миттер. Вовса я он алта сюхни иттан урбит. Он алта тебе нели? Он алта тебе. Уйт туттара бит. Уйт туттар нен эльгине бит. Он не бьет охоту на работу. Он и кенюли это охпалам. Он не гуляет лихам с гатиут. Дальнейшем он там охоту на работу не все улатен на рахаир. Он там фильмер был охпутан багаравут. Он на документах комиссар хаир. А будет дать мне, кем я хочу карбить терабу? Кем я хочу быть карбу? Культиватор был пут. Деревня халтура ла. Хортоска гелинаджатан абранливут. Абраллах терлевит. Ай махтар быть абранливут гелинаджатту. Лекучан нехилегер улета соқжонға ордық болғымта уырулар, хонтан кенелері жарықта хонғыру олықтоқ жағалтай сүрін соруға. Оның көрілдер көмі программаларға күттан нехилегке аспыт сылға бәе жолатын теріммет 14 кейінен әбілініне. Утылық сенің ұлан көрдіққа нехилегім жоны әргет әтіндік ханға керейлерген түргенні қылсалла. Оның бияқа ритепчігі көрдіқ. Кем өлелен бағарарынан барларын күттәті көрін нехилег болын білсен көрсен ұрымын. Бүкейім анан жарықтымнан әптеміт, ол қайысқа ұйтағаты бүт жомұтын. Онан көп ол жомұтығар ұрыттағаны бәрі де білген де бәрі, неке де бар болуға көмек үрейті бар болуға. Тесіргер біліңе кемге өлеместеті соғыттан әдір жон кейін сірге талағар болла, олда болар лүкі чөңі, тек қайысы батынан жарықтанын бағала, қытенне дойдыларғар олық сүйерді жаханан, әлбе қытчат бәе жылатын терінне. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі. Сахасирин олақтақтары доброволец России бүтін дойдутағы күрақтығыға күттар күрақтақтар. Мұ күрақтығы волонтер онны үйте жылур сылын бір сүрін тірәйіні болар. Манна волонтердар түмсүйлерін салай атчылары, бересте бітелері күтталар. Кайлағы 12 номинациянан бұхараллар. Тірәйін түміктерінің ақсынне бәхес күнігер тағыр иқтыра. Саяққалары тұржағайын он бәхес күнігердері доброволцы.рф сайтқа қумеллар. Бәлетен әттіққа бұ күрақтығы бір емейлерін тұттарыға, екі төгіл президент Владимир Путин күттіпті. Жүкізкәгі донор қанын саппаға ғияты. Күяс күндер туран онына сынялан кемес ағаланнан қаны тұтар сұлыспаға донордар келейлері тоқтауыты денетелілер. Бұ кемге 2 группалақ қан суғын кереді. Отыын 6 күнігер бұрастар ан бастықытын қазды органы тенгенен көрір ұстық ұраты пересенің орбұттыра. Маныға үгіз қан ерденер. Оның олықтауық донордар қылаттыра сыналанар. Бұл бірәсі әлбәға ғаның бейіттен бүлін қас күн айы өт көрді ұталар. Қан дейбәтейдер өлін бейі әкеме өйел өлін бұл әйттелінің ұттығы бұл қанды ғұрпа дейбәттен. Кен бағала тұттарын әп, маңды кәлелдер, кәлліқтен ұржы анализылалар, бұрасқа дейіндер, бұраға ағалар, барташы болғаны, көнешін бейгәлін тұттаралар. Кәлін қан тұттарағы болар, олау шой болады. Жәгі ұғата кейдір обетін бұғар көтер. Ты қайыстыватын академиятығар иппотерапия құрға ұтылар. Атынан әмтер ұраты жарғы тренер Яна Находкене елір сағылыр. Білген манна ДЦП аутизм күрдік ұғыстық диагностақ. Оңтан тақса қосыл жар. Ұраты жарғы неделіға кете үсті болар, онына оғылар дұробеларғар ұлыған тұғалақ. Ата олым бұл иппотерапияға жарықтанарын ұнырықты көбілдір. Олығын психоэмоциональный дөттүтінен, физический дөттүтінен сайды барар дегеніңіз. Бәті өрін қағым барабыды дейді астынан келер. Атын бұлырын бігі марқаға жоып бұд. Оны мен жерес общество инвалидов дейімет. Но ан бастан тиелері ер, конечно, ұнырықты күттанар еді. Олық бәлері олардан жүтлінің мәні сетен жүптіра. Онтан 10 күн жүпті. Оно уже 5-6 сеген туғар зарядканы еген туғы
Антон был келлерига уже сразу чуть ли не бедин, талларин, эти чарктанара уже доктора атан уже уровень наратан лепкут. На молоху гарбайыл сүрбе тогу соғылағыр өлелер. Опсайеты хинчағы сүз сүрбе оға қабылдан сайындарын тоғылақты катаралар. Олортын бір дестері Петр Юмшана фатынан спортивная школа хинентерілевіт әрел оғы спортивная чабдегірдер лағыра. Манна тұстуқ оғылыр жарықтылар. Тустунан утумнахтык жарыктанар уолаттар кырас астарыктан төгөрүк сыл эрчиллелер. Сайыңы түгөр бөтүн нэхилегиттен үз биересте тэйчи сытар, айылға тулалах, ырас уголючалях, сибехи салгыннах, чөмпе үрді денсирге эткан өттюнен сайдалар. Тренер Аял Хулопков бәйеде оғы сағыттан бұ тусту осколатыгар идилі біте. Лағырға үхіз сылын оғылару жарықтыр. Бәбіт оғылар бұдым, жарықтынан оғылар бұдым бардың. Лан хәбіт мені қас дәревіне ай филиалларды ақпыт. Ол филиалларды мен оғылар бұдым мүнінен бардың маңын. Түрден оғығына оғырым барын жарықты бұдым маңын. Республика местілі әр қайтылы отыр жұп алдыр. Пока Дальний Восток мен месті болу жұстокқа бұрға деп бұд. Онын барын мен местілі әңгі біттір оғылар. Олатар сарсыр дайы сибехи салгыңа тақсан зарядка оңорон күннерін сағалыйлар. Эти ханы сайынларар эрчили бұхытынан мұңытур Ноғырускаға сылжалар. Оғыларғы республикаға билер аттақ соллақ Алеша Парников үхіз кластан тусту көріңер омсы ғойбута. Россия тағымығар туста сылжыбыт бай опыттақ. Сайымын тұн үшігедек тұғалақты қатарын әрәміне ханығын. Сайын өттігер әлбіқта жартыны қанада, әлбіқта кросс сүйрен. Оғылар интерестері үрдүйрігер лағар оларар ұсылобията асөттінен қатчылыда иди үлеті ұлақан ролы ұлар. Әрел кооператив олықтау продукциятынан күнге бесте ағылар. Үрдүкі кластақ спортсменлері білімді әңге үлі қамнас бұланнақтық ұтылар. Атына ұлыс оғыларын ағыламыт опыт атыстаған оғылар бұт сайдаларығар, түргеннік сайдаларығар атын ұлыстары күтті доғардағымыт. Кенерге мен бе бәуіт оғылар бұтын ұйтабыт, оғында кенер оғыларын бе манна қаламыд, жарыттамыд, сөмесіне жарық ұзбор күдік оңырағын ұмыд. Сынялаңларын кемегер оғылар атыр бұт тұстықтар керсе. Бүгін сералақты оқтары сәдәқ астарына меческі көстіуіне күн өлітін көрі оқтарын сөп. Бүтігеген манны көстіу түрдің түйет сыланыра түгір бол бұта білетінер. Бүгін екке сәдәқ көстіу болуға ол күрдік ұй сірге мұңытан чүгіға. Ану астрономнар Супер Лунадияны аттылар. Етен әсер спутнига күні қаққалан күн өліті болуға. Манны көстіу кетінчағы он сылға қаталанықтағы ден иделәғ жан ейденірелер. Жакускай біреметінен бұ көстіу кейі 5 час сүрбе 5 минутаған білетінеға. Учаска тақсар сақалы соның мөтетеннег болғам тоғы тегін мақтал, күн ұстата соның нәркетті көре істесілджін. Сетейлері бағарауын, күрсе қадері.